May bata dito nagpapanambing yan, no? Antok na naman yan, no? Pedro yan, no? Miss you, Pedro. Baby, love na. Palambing yan ng batang yan, no? Ikaw, sleep ikaw din. Sleep. Sleep ikaw. Say hi. Say hi dun sa vlog. Hey, say hi sa vlog. Oh, antok na antok. Antok na antok na. Kit ni Pedro, ginagulo ka Pedro, natulog mo. Oh.